Edukaim hooaeg on selja taga uus ligi kuu aja pärast algamas, et millised on sinu eesmärgid uueks hooaegs? Ma rääkisin sest treeneriga ja ma arvan, et uueks hooaegs on päris ambitsioonikad eesmärgid, et soovin top, või nii-öelda, loodan siis top 10 hulka ennast välja võidelda ja loodetavasti ka aastalõputurniirile saada. Aga ütleme, aasta jooksul ka mõtled eraldi mingitele turniiridele, et võibolla suure slemi turniiril siis parimat tulemust saavutada? Ja see oli üks selline vahepunkt, et üks eesmärk ongi suure slemi turniiril poolfinaali saada. Aga nüüd eelmisel hooajal poole pealt vahetasid treenerit, et kuidas siis esimese poolaastaga võiks öelda siis Nigeli tegutsemisega ja teie koostööga rahul oled? Eks algus oli ikka selline harjumise periood, aga nüüd ma arvan, et mina tunnen kindlasti ennast väga hästi ja olen väga rahul sellega, kuidas koostöö on läinud ja tunnen ennast väga mugavalt ja selles mõttes nii-öelda usaldan teda. Aga eesmärk on nüüd siis top 10, et kuidas sa ise leiad, et mis hetkel siis sellest nii-öelda kõige teravamast tipust puudu jääb, et millist elementide kallal nüüd tuleks eelkõige tööd teha? Ma arvan, et kõige rohkem oli nii-öelda see aasta puudu sellest stabiilsusest või nii-öelda, et mul oli häid turniire ja häid mänge, aga siis oli ka sellised esimese ringi kaotusi, et ma arvan, et see teeks sellise kõige suurema vahe sisse. Aitäh! Aitäh!